Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Iti Timek tinamnama, may sa Timek na mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen. Agsagana ka sumabet ken kuana, ket parentigem ti dalan na. Imbang oras yu gagayem, iti manen ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic, Ariola III, kapkablawan na kayo, iti nga oras, sa dinuman apagposipusan ti radio, bueno pagurasan ti lubong, kapagdingdinggan nyo, kalapit adda kayo ti Facebook live stream, live, ken kastamet kada kiti dumapay nga media gadgets nga susarinyo tapno laing mabalinyo nga denggen ken buyayan ti Timek tinamnama. Ti programa Timek tinamnama ken ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Iti opisina na manipod dito ay Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek tinamnama ket manggagan iti Timek ti Pacifico, the Voice of the Pacific, TGHT 77.7 FM. Agyaman kami daytoy na programa dumanon kadagiti lugaryo ket mabalin tayo iti agadal kadagiti sasaw ni Apo Dios. Dakkel ti pamatik gagayem nga ti programa Timek tinamnama usarenen ni Apo Dios kadagiti kamudyanan nga tao. Tapno may kasaban iti damag ni Apo Jesus kay soon dandanin umay. Ket ita agkararag tayo. O Diyos mi amaragayat unay, nagyaman kami iti panangidalan mo kada kami iti kampanagadal kadagiti kakapategas sasaw. At dada ditoy, digiti ayaten nakakapsat, agkasapulan, iti tulong. Tulong agapot langit. Tulong nga makaitid liwliwa kadagiti, agladladingit kaputan agpasinada, kadagiti kakapsat na. At dada na matmaturog, titurog ni patay. Pagyam kami dilakkel ngayon na namang, makita mintumanin ida. Tundumteng dita panagparang ni Apo Jesus, kadagiti lang langit. Ikararag met itong galfamilya, dada apo digiti kasapulan ti trabaho, at dada digiti anak nga gadadal, at dada apo digiti kakabsat ken papagayam agsaksakit. Ipatay mo kadi apo dataman nakabalin nga imam kadakwada. Tapno agimbagda, inkarimet nga ti mamati ken ni Apo Jesus. Maagasan da ket digiti masaksakit. Lakit diag talag kami kadagiti karkarim. Dumteng to ti bangar ken panakaagas kadakwada. Bendisyon ti adal ken madalen ti daytoy kanito Apo. Yaman kami. Pamendisyon mo manipud iti kalakayan aging kana ti kaubingan. Ket ti daytoy nga daw agbalin nga bendisyon. Kaputamang nagmimanen ti Timek magsibut ta tinawat mida. Dapat ganagan na po may Jesus. Amen. Have thine own way, Lord, have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still.
Adalan tayo tinay ito nga rabi, dagiti siyam awagas nga mangipanaknek nga sikaket na isalakan ka. Siyam awagas, wen gagayem. Kahit kung ipakamo ditoy, nga kuna ti Apo, nga tayo masapol nga mabaliwan manen. Ama iyanak, saan tayo tumakita ti pagarian ti langit? No saan tayo nga madaan ti panagbalbaliw? Ken kastamet, iti panakayanak, tayo manen na babalbaliwan. Gagayem kakabsat, nanyan nga nagimbag, ti sao ni Apo Diyos, nga daytoy baro apan nakayanak nasken, ngagpaiken ka, ken agpaiken niya. Kakabsat, awanan ti sa bali nga dalan, wano sa bali pay nga pamayan, nga sumrek tayo di langit, no dikit ti mayanak tayo manen. Gagayem, kuna di Jeremias 13, versikulo 23, ti may sa kadi nga taga Ethiopia mabalin na kadi abalbaliwan, iti kudil na wano ti lupardo, iti adda nga labang na, da kayo nga garamid ti kinaimbag, ken kastamet kada kayo nga nakairwaman yu tagaramid ti kinadakes. Gagayem, babaan lang ti Espiritu ni Apo Diyos, ti Diyos pagbalinan na, paadwan na manen, iti tattao ijay baro nga iden, babaen ti panakabalbaliw, napabaro, nadalusan, alalaki ken babae, nga anak ni Apo Diyos. Takunana nagasat dagiti na ima, tatawidan danto iti daga. Digita ito lang tattao nga nayanak nga nabalbaliwan, tattao nagbibiyagdan nga si ayat nga makipagnaki ni Apo Isus. Isudan to, dagiti na ima, isudan to tagtawin, iti baro, adaga, ayaten nakakapsa. Regeneration. Kahit nasa awan, wagas ti panagbalbaliw. Ti panagbalbaliw ti tao saan nga maalalaing ti bautisar. Wano panagbayad ti apagkapulo. Wano panagatendar itig iglesia. Hanga dagitoy kakabsat, iti adda nga aramiden tayo tapno sumrek tayo ti pagarian ni Apo Diyos no mampay paset dayto iti na Kristyanuan nga addang ti panagbiag tayo. Ngem ti panagbalbaliw, tadada dagiti tattao nga agbautisar nga napandala nagdigos. Awan mo ti panagbalbaliw da. Agapo da di kapilya, isupay mo't laing ti panagsasao da, awan ti panagbalbaliw da, itultuloy da mo ti panang kritikar mo no panang padpadakes kadagiti karuba da. Ngem no inton palubosan tayo ti Espiritu Santo ni Apo Diyos nga ison ti mang tigigwa kan mang balbaliw da ito nga puso gagayem. Adda iti Espiritu ti panagbalbaliw nga uray pa'y kadagiti sasao tayo mangegda ti sao ni Kristo. Uray dagiti panagkitkita tayo, panagkitkita nga isu irepresentaran na dadya panangkita tayo lang kadagiti naimbag nga saan nga pangkita tayo dagiti dakes. Gagayem, regeneration, nabalbaliwan ang kapututan, kada ito'y moderno a panawen. Iso da ita, dagiti ad-adang, nakasapulan tayo, kada ito'y kamudyanan nga laldaw, ay ayaten ang kakabsat, ken gagayem. When kakabsat, ti original nga panamarswa, kakaskunain, iti Genesis Kapitulo 1. Trabaho da ita ni Apo Diyos. Ket uray pa'y dadya panang balbaliw nga panang parswa manen ni Apo Isus kada tayo, trabaho mutla dayta, iti Diyos kakabsat. Anyan nga nagimbag, nusika ken siya, ket pasetak na ti panagbalbaliw, ken panakaaramat, ken panakipaset, iti maysa nga dakkel agonglo, ngagturong sa dilangit, tattao nga nabalbaliwan, ti silaw da adda amakita kadagiti nakudrep arab-rabi ken ululep kakabsat. Gagayem, anya da dagiti siyam awagas nga mangipakita nga sika ket naisalakan. Alam mapantayo man di jay umuna. Ti umuna maadaan ka ti baro a puso. Day di puso tayo idi natangken. Dahil di puso tayo idi ket managimimon,
naimot, wano manungumumsi, dahil nga puso tayo idiket, dagiti laing ragrag sak ti lubong, ti adda nga kayat tayo, gimintunday ta nga puso, ket mabalbaliwan, ket mapalukneng. Kuna kada tayo ayaten nagakabsat, iti den ni Apo tayo nga Dios, iti baro a puso, nga sadyay ikanan ti baro nga espiritu, ket di jay uneg, ikaten da jay bimatu a puso, kasuktan na iti maysa nga lasag. Ken kastamet, ikanatay ti puso, alasag, nga sadyay, addan nga naima, addan nga daantal na, addan na tartarigagay na laeng ti umasideg ken mapan ken ni Apo Isus. Amen. Dayta tinapabaro a puso. Ngem ti puso tayo ket timmangket kahalala balbaliwan. Kasano nga isaganan tayo ni Apo Dios nga may salakan kakapsa. So kadayjay itong muna nga wagas nga magipakita nga sika insalakan na ka, maadaan na ka ti baro nga puso. Mapantay di may kadwa, maadaan ka ti baro nga panagbalegi. Ado digiti tattao nga kahit na agbalegi, babaen ti panagsigarilyo, panaginom, panagbisyo, agbalegi na kadagiti bambanag ng ilimlimang nga basol, ngamikan na kayo ni Apo Diyos ti panagbalegi, iti na itingal daw gagayem, lumapan kayo kenkwana, kiti sukoy digiti biyagyo kenkwana, amuyo kakabsat, adda idi ti gubat ijay, langit ni Miguel, kastamet giti anghel na, nga iso nakilaban, babaen ti dragon, kiti ti dragon, adda kakabsat, naki gulagol ngem nagbalegi na babaen ti dara ni Apo tay nga Isus ti dayjay nga kordero ti sauna ken ti testimonyo isi daytoy kakabsat handa nga inayat dagiti biag iti ipapatay no diket di nagbalegi na ti panagtalinaen ti espiritu abaro akadwada ni Apo Isus ayaten akakabsat. Hanyo lakayat kaditi agbalegi. Ti may kadwa nga wagas ti maysa nga mangipakita nga sika ket nabalbaliwan ket naisalakan adda ti baro nga panagbalegi. No kayat mo nga panawan ti basol idi nga saan kapay mamati sapsapulen ti basol saan? Sapsapulen ni Satanas, sapsapulen no sa dino tayan dagiti agpupulutan ken aginom. Gem idinamwamon ni Apo Isus, tartarayamon dagiti silo ni Satanas, ket mapankan, paarayat ken nagturong ken ni Apo Isus, tasadyay laeng ti pagkakitaan. Iti panagbalegi agsipud ta ti Dios, isalakan na ka, numapan ka ken kuana, ken ibagam nga arayaten na ka, babayan lang ti panangipok ka mo, o Apo isalakan na, ilisi na ka, tamuyo kakabsat, inton ti maysa, kakakapsotan ang mamati, ket agkararag, minilmilyon, a demonyo ti pumanaw, ti panagbiag, dahi nga tao. Agsipod ta, da panagbalegi, ta pinalubusan na ni Apo Dios, nga isunta agari, iti panagbiag na, diyo kadipadasen, dahi nga panagbalegi, kakapsat, mapantay, di jay may katlo, madan tayo, iti sabalin a panagbiag, a new nature, sabali nga panagrik na a panagbiag tani Apo Isus addan nga isu ti adda ti uneg tayo agsipod ta dayjay anya na imbasulan karnal nga pampanunot nga isu nga may kontra ti Dios nga isu nga mangkontra kadagiti anyaman nga ibagati linteg nga anyan ta ti Diosen ison ti agtaeng kada tayo ket ni kanuman awan to ti mangduprak no di ket di maaddan tayon iti baro a kasasaan nga ni Apo Isusen ti adda nga nailansa gapo kada tayo saan nga datay ti may lansapay kas kuna ti Galacia 2 versikulo 20 ni Apo Isus ti nailansa kadwa tayo tumay dayjay panakabalbaliw iti baro a kasasaad ken kababalin nga saanen nga naptuan ti panunot ti basol no diket napnuanen ti panunot kadagiti na Diyosan, abambanag, kasta kakapsat, ti madaan, ti nasayat, akababalin, mapantayo di jay, may kapat, nga wagas, wano sinyal, nga sika na isalakan ka, magnakan iti baro adalan. O, dagiti daan, nga dandana, pagpanawa mon, magnakan ti baro adalan, akadwamon ni Apo Isus, idi guy-guyo din na ka ni Satanas, nga iturong na ka, ijay pagsusugalan,
Iturong naka di jay ayan dagiti kinadakes. Iturong naka iti sabali nga lugar nga saan nga nibakit mo. Tatan agtalilid kan nga naragsak kakadwamon ti ayaten nga asawa ipaay mo nga ayatem ket ipangrunamon ti pamilyam. Magmagnakan ti baro nga dalang nagturong di kapilya saanen nga sabali nga kapilya nga iso nga pakaitibkulam ken adu dagiti bambanag nga padas ken ka agturong kan iti pamilya ni Apo Dios ti iglesia na nga saanen nagturong iti iglesia nga mangted tiriribok ken saan nga sigurado ti panakaisalakan magnaka ti daytoy nga aldaw iti baro nga dalan ti panakaisalakan tao awagan na ka ni Kristo nga makipagnaken kuha na ti daytoy nga aldaw gagayem adu ti magna ti tattao ti nalawa adalan ket basit laeng dagiti magna iti nakipet adalan ngem amuyo dadya nakipet nga dalan kun tayo adu ti may parit adu ti angko makan ngem di tayo ammo nga dadjay na irut ket nakipet nga dalan isu dayjay ti pagturungan iti biyag nga nanayon isu dayjay ti pagturungan iti kaadda ni Apo Isus ti panagbiag tayo kakabsat alan nalawa dalan nalakat ti sumrek nalakat ti agmembro ngem adumat digiti pakaitibkulan ti basol kay kayat kupay ti mapanan dadjay na ilit adalan agsipud ta sadyay agturong ken ni Apo Isus ken ti kinamanagayat na ken panagbalegi mapantayo kakabsat iti may kalima nga wagas nga mangipakita nga sika madan ka ti baro a panagbiag mabalbaliwan ang tinagan mo ala di jay tulangit ko na ti Biblia at danton na may silpo tinagan iti Dios kadagiti panagbiag tayo oray mamin ano tayo nga balbaliwan tayo tinagan tayo no hantay mo't nga nagbalbaliw awan ti mama ay nakakabsat amok ti may nga tao nga mamin sa nga pulon nga binalbaliwan na iti nagan na ta ninamnaman na ken ipagarup na nga isuket agbiagen nga nasantuan no ni Nicolas Nicolas may latata tampay mo nagbalbaliw namin ano nga nagbaliwan tinagan na isumot lang nga iso awan ti pa nagbalbaliw na mananguy-uyaw managpadpadakes lata ket adalata agar aramid ti dakes nga namot inawis ni Apo Isus piman nga iso nagtaeng iti puso na wen kakabsat inton agbiag tayon anasantuan nabalbaliwan ket palubusan tayo nga ni Apo Isus kadwa tayo nairaman hen dayjay nagan ni Apo Isus kada tayo ket may surat to dayjay nga nagan tayo iti libro ti biag agsipud ta sadyay laeng nga libro ta pakakitaan dagiti tattao nga isuda may salakan da ta daan ti baro anagan ket daan ti baro nga nagan ket tinagnagan da nay surat iti baro nga pang may nga bato nga sadyay kakabsat ipakita na nga kadwa na kayo ket anak na kayo ni Apo Dios kunana ditoy libro ti Apokalipsis 3 versikulo 12 asinuman nga tao nga agbalegi ikakto ti dayjay dakkel apader iti templo ni Apo Dios ket sadyay magnanto ket isurat kunto tinagan na tinagan ni Apo tayo nga Dios itinagan ti syudad iti Dios di baro Jerusalem kahit yung nga tinagan nyo may surat to sadyay is my name written there and I will write on him my new name ni Apo Diyos na iba ket isurat kunto tinagan ko kenkwana kahit yung kaditi madan ti barunganagan kakabsat inton surutan yun ni Apo Isus mangipakita nga da kayo ket naisalakan kayo adan kayo iti baro anagan ti may kanem madan kayo ti baro nga dila hanen nga dila nga agululbod hanen nga dila nga aguy-uyaw wenno agkritikar wenno agpadpadakes wenno agchischismis ti pada tayo nga karuba tayo mabalbaliwanen dayta nga dila na kristyanuanen dayta nga dila tay diri na langanen idaydayaw na ni Apo Dios nga ti bagbagina wenno dagiti panangipababa kadagiti sabali no dadduma ke makita tayo iti puling ti dadduma kantay makita dagiti bukod tayo nga panagbiag agalwad tayo kakapsat masapul kuma nga mabalbaliwan dayta nga dila nga tilayag itagtagay tayo nga idaydayaw iso ni Apo Dios amen
Amen, kakabsat. Napantay di may kapito, kakabsat. Madaan kayon ti baro nga panagraman. No ideket, imasen tayo tag sila ti baboy, kada pasayan, kada amamin nga narugit ng baga ti Biblia. Tamuyo digiti amin nga daan iti uneg ti baybay, nga saan nga ipalubos ni Apo Diyos, dagiti ti pangunkuna nga scavengers. Isuda, agal-alada kaditi kinarugit, iti baybay, nga iso ti pakalaan ti adu nga saksakit ti tattao kadagiti apanawen. Allah, naparswa dagita, nagbibya nga sipud iti uneg, iti baybay, ngem kunati na santuan na surat, handa nga naparswa nga taraon ti tao, naparswa nga agdalos ti kinarugit, iti baybay. Ngem numaddan tayo iti baro nga panagraman. Kas nga, kunatayo, anyan to nga tando, ag sa batistaak, nateng tulat nga tan, kan bukbukulen, kan ikan, kan daduma, kasanonton, dati, kay ayat ko nga taraon no mapanak makipunsyon wano makipadaya gagayem ikan na tayo ni Apo Diyos ti panakabalin nga balbaliwan na dayta panagraman tayo ket dagitinto amin nga makarimon nga rinamramanan tayo tinartaraon tayo tinaglabas no makita tayo makarimonton ket idon makita tayo dagiti agkakaimbag makapasalunat nga taraon dayjay to kakabsat kasi nga pagbisinan tayo nga taraonan. Ikan na tayo ni Apo Diyos, ti baro nga panagraman, iton awatan tayo ni Apo Isus akas manabot tayo, tadayta ti maysa nga wagas, ti Panakaisalakan, ay ayaten na kakabsat ken gagayem. Papantayo di jay may kawalo, gagayem ken kakabsat. Anya ti kunana, ijay may kawalo, kakabsat. Papantayo ket kunana sa jay, madan kayon ti barbaro, agagayem. Alaga nga kay gaputa, adu digiti gagayem yu, popular kayo ti kinamanagayat tiyo, kat adu dagiti mga amu kada kayo gaputa, nakita da, nga damot ti patagyo kada kwada. Ngem kaduan nga ito ti maysa nga tao, agsabatista, wala sumrekan ti pamati, bumasitan ti gayem na. Ngem saan? Numampay dagiti gagayem yu, ito nga kadwayong agbisbisyo, wano agin-inom, wano agar-aramid ti kinadakes, numampay agladingit da, inton, agbautisar kayo wano arakupin yung ti kinapudno. O ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, minilbilyon ti kamkamang na ayaten nakakabsat. Adu di kiti kamkamang ti Iglesia Adventista ti intering ulubong padasim ti pasyar ti lubong, interong alubong. Dalmalpas ti COVID. Ti kada syudad ken ili adda Iglesia Adventista. Adda di kiti gagayem yung Adventista nga mangpasangbay, mang paumyan, mang pakan kada kayo nawan ti papanan nyo panganan. Ibagay lang sa dino tayo hindi sa Batista. Kit entero nga ili-ili, entero nga major cities iti na ito yung lubong. Adda dagiti gagayeb yung Adventista nga umay, mang pasangbay ken mga rakop kada kayo. Gagayem, intun may salakan tayo. Ket mamuan tayo ti kinapudno, madaan kayo ti baro, apanakigayem, nagasat na jay tao, nga pangipagna, nga saan nga makipagna kadagiti, awan ti Diyos daw, no awan, iti na espirituan nga panagbiag na. No diket, iti maysa nga tao, nga pinili ni Apo Diyos, ited to dagiti gagayem na, nga pakigungluan na, agsipod ta kayat na, nga datayo makipellowship tayo, isaguro nga dagiti care group, ay na dagiti care group ay, at dagiti care groups tayo, nga mga awat, dagiti barbaro nga gagayem, kag ronala dagiti kababautisar. Kaya dagiti damdamo nga tattao, damdamo da nga kayat da nga mamuan, ayaban nyo ida, gayemen nyo ida, gagayem. Adu dagiti nakaskas daw nga care groups. Ito'y misyon tayo, wano lugar tayo, nga sisasagana da, nga umay mangkablao, ken mangsapuyot kada kayo. Agsipod ta isuda digito tinapudno lalaki ken babay digiti care group ti Seventh-day Adventist Church nakasagana da nga agserbi nga inraman da kayo nga kas nga nakarkaro pay ngem iti kabsat da iti dara ken lasag tapag balinen da kayto nagayem da nga agnanayon iti Iglesia Adventista del Septimo Dia ditoy lubong kakabsat ken gagayem anya pay ti may kasyam kakabsat nga pagilasinan nga sika ket insalakan ni Apo Dios
at dati baro nga panakipagilim. At dati baro nga paset mo iti gonglo ni Apo Dios. Amuyo kakabsat. Ti maysa a tao san na mabalintag serbi ti dua nga apo. Dadya apo maysa nalabit guraem di maysa ket ayatem. Ngem maysa tayton nga napudno iti maysa ket sadyay hantay mabalin nga agserbi iti apo ken agserbi tay pa iti sabali. Into nagbalin tayon nga anak ni Apo Dios titurong tayon makipagili ket makipagari tayo ken ni Apo Dios amanubot tayo. Itan takuna tayon amanagan tayo nga Kristiyano. Agbalin tayon nga anak ni Kristo. Agbalin tayon nga misyonero, soldados ti Apo. Maysa nga ambasador nga mangipukaw ken mangidiri nga ni Apo Isus umay manen. Nga ni Apo Isus ipukaw tayo kadagiti sabsabali nga sanda pa inamuan ti kinapudno. Adan tulang maysan nga panakipagili tayo no sumurot tayo kini Apo Isus. Isu dayjay panakipagili tayo nga iti sagsagana na dayjay lugar nga isag nga agpa ito kadagiti maysalakan ket digita laing napudno nga sumurot ken kuana. Isudan to ti kadwa ni Apo Isus kadagiti kamudyan ang aldaw agsipud ta piniliyo ti makipagili kini Apo Isus ayaten akakabsat ken gagayem. Ala kakabsat ti panawen agbaliw. Dagiti luglugar agbaliw. Dagiti anyamang damdamag agbaliw. Dagiti tattao agbaliw. Ngem ti ayat ni Apo Dios Santo nga agbaliw. Gaputa agdaydayaw da iti bilbilin ni Apo Dios. Ket gaputa iti panagdaydayaw da ket panagtulog na kini Apo Dios madandanto iti biag nga agnanayon. Nagasat dagijay tattao nga agaramid kadagiti pagayatan ti bilin ni Apo Dios. Nga danto ti karbenganda nga agtawid iti kayo ti biag. Ket isuda sumrek danto iti ruangan iti dayjay nasagraduan nga syudad. Makitkitak kada kayo kadagiti ruprupa yo kakabsat nga agdengdengeg ka nagbuybuya. Da kayo da kita nga tattao. Nagasat kayto. Ito nagtulog kay ti Apo. Nagasat kayo inton awatan nyo ni Apo Isus akas personal aman nabot yu. Iti daytoy mauding rabi nga panakay diri ken panakay pukaw ti ebanghelyo ibaga kada kayo nga danto ti karbengan nyo. Iti dayjay kayo ti biag. Ken karbengan nyo nga sumrek ti pagarian ti langit. Kaputi inawat yun ni Apo Isus si bubuslon sa ngagasot po porsyento asumurot kayo. Iti dalan nga agturong ti Panakaisalakan. Nga iso dahito nga pukaw, may pukpukaw, ti maudi nga pukaw, ti dahito nga rabi, diyo la kayat kakabsat. Nga iso ko ken mapan ken ni Kristo, iti dahito ngaldaw. Gagayem ken kakabsat. Adda ni Apo Isus, nagtuktuk-tuk kadagiti puso tayo. Asinuman, iti dumngeg ken titimek na. Stop, ikuha na natin. This is the final one. Okay. Amanda, gusto mo? Yung last kuhan. One? Yeah. You try to erase yung last statement ko. Kita man Bernie Barok, may niya dyan na uding imbaga. Diretso. Ket itagagayem adda ni Apo Isus ngagtuk-tuk-tuk tirwangan dagiti pusi. Asinuman nga makangeg titimek na diya luktan. Diyo la kadiluktan tapno sumrek kada kayo. Adda ni Apo Isus. Kayat na nga da kayo. Natisumagmano nga rabi nagdengdengeg kayo iti our great hope today. Na indaklan nga namnama itangal daw. Tintayon pa naggibus. Panang rekepen dati nga programa. Adda ka di dito iti kayat da nga sumrek. Ti dayta nga ruwangan. Ruwangan ti Panakaisalakan. Adda ka di dito iti sumagmamanowen kada kayong agbuybuya. Iti panangilukat dati puso datat no pastragandan ni Apo Isus. Ket isun iti kadwa tayo amang isalakan ken mangiturong kada tayo
iti dana, iti panakasubot tinaldaw-aldaw. Patarigagayan tayo, nadatayo, kaya tayo met ti may salakan, kat digito siyam awagas, may aplikar, kat digiti panagbiag tayo. Diyula, itayag ti imay, di kat tumakder kayo. Thank you very much, agyaman na kapot at timakder kayo. Anyan nga naging bag, ipanakakitak kada kayo ti dayto nga rabi. Ngayon sukoy dito nga biag yu ken kuana. Gaputa dada dyan na indaklan nga inanamang awan sa baling nga ni Apo Isus. Nga isun ti mangawat kada kayo. Dahil nga desisyon niyo nga mapan kayon ken ni Apo Isus. Ada ka di ditoy, di kiti saan pa'y nga nakarami ti desisyon nga ted na ti biyag na ken ni Apo Isus babaan ti bautismo ag tumakder kay itayog yuman ti imayo kakapsat. Agyaman naklawan ay tanda dito digitin imima nga naitayag. Ket no kada kayo nga dati nagdesisyon tata ipakamuyo kadagiti panglakayen ti iglesia wenno dagiti papastor nga mangturturong ti distrito ng iglesia ipakamuyo tapno may raman kay meta mabautisaran na di maudin to nga Sabado nga panagbautisan. Agyaman kami ti desisyon nyo. Adamot ka di dito dagiti mayat na numampay, nabayagdan nga Adventista, nabayagdan nga lamati, ket kayat damit nga ipabaruti biyag da kini Apo Isus itayag imamati mayo no tumakder kayo. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada kayo kakabsa. Ti bendisyon ti langit. Ti agbati kumakada kayo amin. Ket agmatalek tayo aging gana ti panungpalan ket kuna ti Apokalipsis 2 versikulo 10. No agtulnog tayo, aging gana ti panungpalang itid to ni Apo Diyos di balangat ti biyag. Kahit kung tayo to amin madaan ti balangat ti biyag. Kaputo inawat tayo ti kinapudno. Nagmatalek tayo. Kaputo orayan tayo dahi na indaklan nga daw. Ito nagparang ni Apo Isus. Isalakan na tayo to ikipagaryan na. Isalakan nanto amin, dagiti amin nga tattao, nga nangaramid ti desisyon nga sumurot na kenkwana ti daytoy nga aldaw. O Diyos mi, amanagayat unay dimtengen ti panaggibos daytoy a programa. Ikararag ko Apo nga bendisyon dagiti amin nga nagdengdengeg ti tunggal aldaw ken rabi. Sa dinuman nga pakadanunan daytoy nga panakipukaw ti ebanghelyo bendisyonam. Dagiti rinibribo at tao nga nakiandangay ti panagsukimat da iti kinapudno. Babaen ti kadakkalan na namnamay tangal daw no our great hope today. Ni Apo Diyos kuman ti makiadda kada kami amin ti daytoy nga aldaw. Silwam kuman Apo dagiti desisyon dagiti amin nga nagdengeg ti daytoy our great hope today. Itantag gibos kamin. Ket mapanan Apo iti panang recap daytoy a programa. Ipamindisyon ni Apo Diyos ti makiadda. Babaen, ti panakit adda, iti ama, ti anak, ken ti Espiritu. Agmatalek kami kumaging gana ti panungpalan. Isalakan na kami to kuma ti pagariam, tino agparang ka nga agapot langit. Agyaman kami, Apo. Tinagimbag ken nasaya at adamag, nga ni Apo Isus mangisalakan. Ni Apo Isus mangisalakan. Amen. And amen. Tumangat ka, sip nga timiyag mo.